Bienvenidos a este primer video del año 2017. Hoy les voy a enseñar cómo restaurar ese delineador en gel que ya está seco. Esto es todo por el día de hoy, así que si te gustó el video dale manito arriba, suscríbete, compártelo con tus amistades y no olvides seguirme en mis redes sociales, en Facebook como LadyBlueMoi, by Gaby Alejandra y en Instagram como @LadyBlueMoi. Nos vemos la próxima semana.